Tamang keng ko lewat. Mila ka dikabek tu lari Mila lai gek. La ilaha illallah, bakabek anak. Ayolah si jadi bana si Jamal ko nyo. Ah, cubo kau nak wan suak. Kok tibo dek wan di bawah roda suak. Ah, naiak baransang den. Adek mangoreng-ngoreng mangecek. Kok kuliah awak, kan indak, indak manyusahan Pek Tek doh. Pek Tek kayo, tapi roto bagian apak awak nan Pek Tek ambiak. Eh, banyak bana karajo, Gek, mah, Gek. Istirahatlah, Gek, dulu, Gek. Nah, jadi. Pida bawaan makanan samo minum juo, Gek. Ayolah, lataklah situ. Gek, capeklah, Gek. Ko lah dingin juo makanan ko, Gek, ah. Iyo, iyo, iyo. Beh, ko nan katuju dek gaek nah mah. Eh, niniak tadi ka ma, eh? Ka pasa, Gek. Oh, jadi ka pasa nyo? Lai. Baa raso e, Gek? Yo, tantu lamak raso. Syukurlah kok lai lamak, Gek. Sia tu? Sia, Gek? Tu. Tu Jamilah tu, Gek. Pai ka ma Milah, baa tu dek karuah bana bantuak tu? Iko Pida, ka mancari Pak Uwo. Pak Uwo, manga cari Pak Uwo tu? Baa bantuak urang siap manangih? Lah mangamuak pulo apak kau? Apaknyo mangamuak yo ka amak jo Uda. Amak jo Uda diusianyo dek Egek. Mila dapek kaba lo dari Uda tadi, baliak dari kuliah. Tu kecek Uda pai ka rumah niniak. Tu kini Mila cari Pak Uwo untuak mangaduan masalah ko. Astagfirullahalazim. Jadi baitu caritonyo. Tu alah sampai ka rumah kau tadi? Alun, Egek. Tu ka rumah niniak? Ka pai ka rumah niniak kini? Iyo, Gek. Baju baa? Baju tadi ka Mila ambiak, tapi apak berang-berang jo. Tau dek apak tu, Mila ka dikabek tu lari Mila lai, Gek. La ilaha illallah, bakabek anak. Ayolah si jadi bana si Jamal ko nyo. Ah, takana dek gaek, baa mangko mangamuak si Jamal tu? Nyo caritonyo kayak ko, Gek, ah. Apaknyo ka manjua sawah pusako, sadangkan sawah pusako tu pusako untuak amak. Tu marabo-rabonyo kini, Gek. Nah, kini bitu juo lah. Eh, bialah kami antaan ka rumah si Suli. Jan lo lai, Gek. Gek sadang karajo. Eh, karajo ko dak penting. Yo. Bialah kami antaan. Babayo kalau kau sorang beko bajalan basuo jo inyo dikabek ko beko. Iyo, Gek. Molah, Gek. Molah. Kami antaan. Cubo bajalan siko dulu. Bajalan dulu. Wan, ado si Mila siko? Lai inyo di dalam. Kang panganan ang. Itu urusan ambo. Suruah sajo inyo kalua. Baa dek mangoreng-ngoreng mangecek. Iyo anak den basuruakan. Baa ndak ka mangoreng den? Kalau ang datang manjapuik elok-elok, pasti den agiahan. Ko paja ka ang kabek, si Bida jo si Sarip ang tangani. Alah karajo ang, miang. Tantunyo den Pak Uwo mangadunyo ka den. Itu urusan den, bini-bini den, anak-anak den. Kok ka ambo pangan lah. Lai tau urang, di dunia ko ado duo hak milik. Nan partamo, milik mutlak. Nan kaduo, milik nan indak mutlak. Kalau milik mutlak, contohnyo, ang punyo jawi, kok ka ang bantai, ang jua, atau ang lapehan, itu tasarah dek waang. Tapi anak jo bini indak bisa bakato waang. Kalau ang niayo nan baduo tu, kalau ang niayo mereka, ang bisa kanai dek undang-undang, lai joleh dek waang. Alah, jan bacaramah, Wan. Wan jo dak tamaik SMA dah. Lah tinggi sikola den lai. Ah, kok iyo lah tinggi sikola ang, baa kok randah juo pamikiran ang? Kama pai ilmu nan ang palajari tu? Manangani anak bini. Itu nan namo urang cadiak dah. Aden yo heran den mancaliak Wan. Taruih satu jurusan kaluarga den. Padohal ndak ado hak Wan ikuik campua dalam urusan kaluarga den. Kalau urusan niayo maniayo, ha, itu lah jadi urusan den dah. Kok ka den libatkan diri dalam urusan ang, ha, tu ka manga ang? Ang lah malampaui batas bana, tapi ang ndak amuah sadar juo. Lunak urang, ang gigik. Ah, tegas urang, ang tantang. Kareh urang, ang lawan. Urang diam, ang balantiangan. Alah nan katuju dek ang? Alah, Mawan, bangkik sugah den bako lai. Anyang, tobik sugah kecek ang. Aden nan ka tobik sugah ka waang kasudahan ko lai. Mintak diulang nan potang baliak. Indak losi-losi jo waang nampak dek den dah. Ayolah. Barang dek Wan je lah. Tunggu pambalasan den lah. Eh, kecek ang. Ha? Pambalasan. Ya. Ka dandam ang ka den. Ka dandam ang ka den. Sia nan apo, kawan? Ah, tunggulah dek ang. Kalau saandai ang sakik ati, ang jagoan den bilo jo nan ka takana dek ang, kok tangah malam, tangah malam den ang jagoan. Tunggu, Wan. Hai alah. Yo moo jo den, Suliah, taposo den koreh ka adiak ang tu. Karano sikap lunak tu ado kalanyo nan indak balaku ka urang tatantu samacam paja tu. Ado saatnyo kito balambuik-lambuik. Ado katikonyo kito diam. Ado kalonyo kito harus lari. Dan ado pulo masonyo kito malawan. Tapi, koreh kito bukan sarupo kondiak luko, Miang. Yo sakadar untuak maagiah palajaran sajo. Iyo, Wan. Lai mangarati ambo. Yo, ambo juo sabananyo lah payah manahan hati ko, ah. Baalah. Yo, tapaso keadaan. Yo, den maklum. Waang adolah urang nan sangaik saba. Katiko apak ang sakik dulu, si Jamal tu mambuek surek warisan palsu. Nyo suruah apak ang manandatangani, sadangkan apak ang dalam kaadaan indak sadar. Antaro sadar jo indak. Kini surek warisan nan asli tu ado dek inyo. Kalau Allah lai mangizinkan, surek tu pasti jatuah ka tangan ang baliak. Ado apo, Pak? Ah, beko lah bak carito ni, ah. Makan ang dulu, ang baru pulang. Lah. Ah, dak bitu doh, Suli. Pulanglah den dulu. Ah, mungkin si Jamilah tadi, samantaro apak bongi-bongi di siko, lah dijapuik baju pulang. Ah, kini pulang lu. Ah, kalau model itu kecewa, nah, jadilah. Pidah. Oh, Pidah. Iyo, Gek. Nah, pulang kito dulu. Pulang kito. Alah pai si apo tadi ka maambiak baju ka rumah? Alah, Gek. Si Ila jo lah pai pulang, Gek. Alah pai. Ah, pulang, kami dulu. Jadi, elok-elok. Iyo. Elok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Najib. Eh, Wan, di ma, Wan? Iko dari lurah. Ah, acara lurah, Wan. Mancaliak aia tobek. Lah koriang bana lo tu, Wailian stek. Takana lo dek den, Jib, eh. Si Amaik, anak Wan den. Iyo, iyo, iyo. Bunyi kabanyo kuliah. Iyolah, kuliah ampek, boh. Iyo si Godang nan mambiayai. Danga-danga kaba, iyo si Godang, ah. Kaba sampai tomaik, mah. Itulah nan pikia, nah. Kuliah nan dikaja. Si Godang ajo lai dibayia. Iyo mancaliak keadaan Wan Suli macam tu deh. Sudah tu sobok lo ambo jo Gek Burhan. Yo taraso tu dek ambo tu, ah. Jadi, untuak sewa dangau tu ndak baetong-etong doh. Yo, bialah kok ka tingga nyo situ, tingga ndak baa dek ambo yo. Kalau tingga yo gubuak tu, yo nak, beko abih nak obeh je nyo. Ang yo bodoh. Kan pitih masuak dang. Walaupun model tu dangau, ndak barogo dang, ndak bapitih mambuek dulu. Baa model tu, Wan, nah, Wan, ka dunsanak, Wan. Nyo kan dunsanak Wan juo, nak. Iyo, baa dek ang kandak, Jep. Roto den nan nyo cukia-cukia dek si Ramaik ko. Ha? Lah jaleh apak den mawariskan ka den, karano nyo sayang ka den. Tantu den yang mangalola. Kok a nan tumbuah di sinan, den nan maambiak. Ah, dicukia-cukia pulo. Ndak sakik ati nan tibo dek ang je lah. Ndak elok bantuak tu doh, Wan. Inyo kan dunsanak Wan juo. Lagian kondisinyo kan samo tahu awaknyo. Iyo, kok dietong bona tu, iyo agak di bawah raso tu. Iyo patuik awak model kito ko untuak mambantunyo. Walaupun ndak banyak, saketek pun jadi. Kok indak, dunsanak Wan salah model tu, Wan. Aden lu nan salah. Jan sok-sok lah ang lai. Itu baru kakayaan ang. Dangau nan ang punyo, baru sok-sok manyumbang lo ang. Kok dietong-etong di kampuang ko dang yo. Aden nomor satu arato nan laweh di siko. Ah, jan sok-sok maajai den lo ang. Samo jo ang sadonyo ko. Dek, Wan. Ndak pikia Wan ndak rumah. Dek model tu bona Wan ngecek tongah dek ambo, eh. Roda ko Wan nak, ndak ka salalu ado tel, Wan. Nyo baputa taruih mah. Ko ndak, raso ka di ateh taruih jo. Ah, cubo ko nak Wan suak. Kok tibo dek Wan di bawah roda suak. Ah, naiak baransang den ang ko. Eh, jan model tu Wan lah, Wan. Nah, samo gadang cari lawan dak dek Wan. Model tu bona Wan, Pak, Wan mah. Ah, ang carian lawan den. Ndak ado di kecamatan ko lai jaleh dang. Di kecamatan ko ndak ado urang nan malawan den lah. Kini waang ka mancari-carian den lawan. Alun lele lah. Lele dang. Ah, dia Burhan tu lah, Wan. Oh, aden doang adu-adu je nyo. Alun lai. Ah, baduo nyo sakali. Puang nyo sakali. Eh, Mak, ado apo ko? Saba. Naiak baransang den caliak paja ko. Ndak buliah model-model tu doh. Tanang dulu, bisa kito salasaian elok-elok. Ka sato-sato lo ang urusan den. Ambo ndak sato-sato doh, cuma mangecek elok sajo. Atau ang pacik tangan den untuak apo? Beko ang tumbuaknyo ko. Iyo urusan den. Ayo kok urusan ang, taruihlah. Ambo ndak doh sato-sato ambo doh. Mantang-mantang mambiayai si Ramaik ang tu lah kalang-kalangkoi lah den. Kalau untuak soal mambantu tu, baliau datang gaek ko ka rumah ambo, jauah-jauah datang dari kampuangnyo. Ndak ka ambo bantu, ibo adonyo. Banyak lo pituah ang mah. Ndak ciek baduo nampak den maurus urusan kaluarga den. Nio bansaik, nio baa nyo, nio marasai nyo kan nan tahu den. Baa dek waang nan sato-sato. Alah ambo bantu, wan bongi lo. Ndak ambo bantu, wan ndak amuah mambantu doh. Atu dima tagak ambo lai, dibantu salah, ndak dibantu salah lo. Saharus wan bapikia doh, malu wan dunsanak wan dibantu dek urang, bantu dek wan. Bacarotek jan lai. Sabalah, Wan, saba. Angah. Mancari gara-gara. Tananglah, Wan. Ndak usah kito baik-baik macam tu. Pulang dari rantau, manunjuak-nunjuak santiang ang ka den. Pisang, awas ang. Oh, sasak deh. Tenang, Wan. Eh, lama, Wan. Lah, lah, lama, lama. Ah, satu lah. Tak elok dia, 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 dia. Walaupun lu ini, ya. Aku nak minta dah, eh. Baiklah. Jadilah, alah, alah, Mama. Alah, Mama, malu kito dek urang. Malu dek urang. Malu kito dek urang nyo urang. Anu ka dimaluan. Manarimo ang kini ko. Jadilah, kito lanjuikan. Tapi sabalumnyo, ambo nio batanyo ciek. Mak kenal ndak jo Mak Nawir? Mak Nawir ma? Mak Nawir Tanjuang Posuak. Baa lo ndak ka tahu den dang. Baa tu ang tanyo bana. Senior den mah. Mamak ado bisnis proyek jo nyo kan? Ah, baa ka tahu ang? Kok ambo gagalkan bisnis proyek Amak jo baliau, a baa ati Amak? Eh, kapuyak togang dek ang. Ang sia. Cubo kok iyo bisa. Nio mancaliak lo den. Kakok tangan ang lo. Alun tahu ang sia den lai. Kok nyampang batal proyek Mamak, lai ndak ka manyasa? Alah, kecil dek den nyo doh. Dan, cubo ang batalan, banyak proyek den nan lain lai tahu ang. Mamak bakandak lah. Pintak ambo bari. Assalamualaikum. Mak Nawir. Baa kaba, Mak? Ah, iyo ko, Mak. Tolong tuka Mak Jamal tu jo nan lain. Iko nyo ado urang siko. Ha? Di muko ambo. Ah, iyolah, tolong Mamak kecek ka inyo. Ha. Apo? Ko danga lah, danga. Danga lah, Mak Nawir tu. Ah, iyo, Wan. Assalamualaikum. Iyo, ambo Jamal. Alah, baa dek babatalan, Wan. Tapi kito lah bajanji, lah putuih etongan. Iyo, kok model itu. Ayolah. Yo. Wah. Ah, jadi waang pimpinan proyek tu, yo? Yo, baitulah kiro-kiro. Mamak bakandak ambo bari. Ah, ndak jadi masalah doh, Dan. Banyak proyek den nan lain. Ilang ciek tu masih ado nan lain, Dan. Ah, syukurlah kalau lah iyo banyak bisnis Amak nan lain. Ah, tapi, saandainyo ambo suruah Mak Nawir tu manangani Amak, lai tolok? Manga lo ang namo tu, sudah proyek den ang batalan, ang adu lo den jo nyo. Takuik Mak dek nyo. Awas ang. Takuik Mak dek nyo. Awas ang. Eh, baa kaba, Jip? Eh, nah. Lamo gitu dah basuo. Bilo pulang ah? Pagi tadi. Itu baa lah nak, sabananyo salah lo ambo mah. Ndak sapatuiknyo ambo manggagalan bisnis inyo dah. Yo, tapi baa lai. Urang sombong, urang bangkang mode tu, yo paralu juo diagiah palajaran. Kalau saandainyo nyo tambah kayo, nyo akan samakin sombong. Eh, itulah, Nang. Cuma sakali rancak diagiah palajaran mode tu mah. Sabana di lua nampak mode tu mah. Kok di tongah-tongah bana, yo baa lah manyabuik tu. Ciek lai, yo kanyak pai ka sinyak manggaduah, pai ka kian manggaduah. Tiok pai ndak buek rusuah nyo dah tu. Malasakkannyo. Malasaknyo deh. Kadang ka dibaan baa lah. Tu ciek lai dah nak. Ha. Stek-stek ko agak tasuduik rasonyo. Tu nyo diancam urang. Tu lapor. Mode tu, sita mode tu, siko mode tu. Ndak di mama mode tu nyo nampak dek awak tu. Iyolah. Kito doa jo untuang-untuang insaf juo lah inyo dah. Iyo, ndak. Dah itu dah singgah kito ka rumah dulu. Dah awak ka buek singgah, sinyal lah lokek ah. Ndak ka singgah lalu awak ka pai ka tampek ma apo ah? Ka pai ka tampek Mak Suli. Singgah ka rumah Gek Burhan sonta. Kawan ni, ambo antahlah. Ah, itulah. Gek, Mak Jamal tu tambah mangamuak-mangamuak se nyo, Gek. Katiko nyo tahu kalau si Milah tu barasil mampakameh barang-barangnyo patang, Gek. Iyo, tu baa juo nyo kito lai. Kalau niat ati lai nak manolong, tapi kito dak bisa talampau ikuik campur urusan kaluarga mereka tu doh. Gaek nan ibo mancaliak anak jo bini nyo. Anak-anaknyo nyo tangani, nan ciek ka nyo kabek bagai. Padahal anak-anaknyo tu lai elok-elok sado. Anak bini lai elok pulo elok. Tapi baa kok bisa sarupo itu, Gek? Sadangkan dalam Al-Quran jo padusi elok se untuak laki-laki elok. Tapi kek giko jadinyo, Gek? Iyo, batua. Akan tatapi, ado saatnyo parampuan yang baik itu diuji dengan laki-laki yang jahek. Ado duo kemungkinan. Kemungkinan partamo, laki-laki nan jahek tu akan insaf malalui parampuan yang baik tu. Ah, atau mereka ko bacarai nantinyo. Contoh, si apo? Asia, istri Firaun. Asia ko kan urang yang taat. Akan tatapi, lakinyo tu caliaklah tu, ha. Sia nan labiah jahek daripado Fir'aun. Tapi akhirnyo baa? Jadi model ko, Fida, perbaikilah ibadah dan akhlak kalau ingin punyo pasangan nan elok. Karano jodoh merupakan cerminan dari diri kito sendiri. Indak mungkin urang elok dan urang jahek tu akan manyatu dalam ikatan pernikahan. Bak cando minyak goreng jo minyak tanah, apolah ka raso. Kok nyampang ado nan batahan, ha, mako pasti akan barantakan. Ibarat api, rokok, meski saling mambutuhkan, namun salah satunyo anguih, tandeh dan abih. Jadi, awak sabagai anak gadih, ndak usah dituruikan bana pargaulan tu. Caliak-caliak siapo nan ka didakek-i. Jan tapangaruah itu, ha. Gaek paliang pantangan bana mancaliak ko, ha. Awak gadih, galak takaka-kaka bantuak kudo anyuik manyorongiang nampak gigi bagai. Di ma jantan banyak, mancucuak lo ka situ. Bonceng ka ateh, bonceng ka bawah, pai pagi pulang sanjo, bakecek ka amak, ka ma nak? Pai kuliah, pai les, pai kursus, tapi kiro jo jantan painyo. Itu mamalukan. Kalau di zaman kami tu, mangecek jo laki-laki padusi tu lah berang mamaknyo tu. Bapanggia tu, barapen di rumah. Kini baa, ado pacar kok kawan laki-laki ka rumah, eh. Batanyo doh, "Naiak lah, Nak, naiak lah, Nak." Baidangan aia bagai. "Duduaklah dulu, duduaklah dulu. Abang mautahlah dulu. Amak ka dapua, apak pai sawah." Bapadian anak baduo-duo di rumah, la ilaha illallah. Jan sampai ka tajadi tu dek kau nak nyo lai. Nah, sudah tu ciek lai nak yo. Nan paliang kito sayangkan bana. Anak gadih ko kalua babukak-bukakan jo rambuiknyo, pakai sarawa sampik bagai. Baa lah pangana urang tuo itu. Kadang ayam bakuruang sanjo tu, alasannyo takuik diampai dek musang. Tapi anak gadih bapadian kalua sanjo-sanjo, bapadian dibaok dek laki-laki, babayo nak laki-laki tu daripado musang lai. Ha. Sajak ketek, anak ketek ko babaduang. Ha, sudah tu basongkok lo jo kalambu. Batu. Nah, karano supayo jan sampai digigik dek nyamuak. Tapi lah gadang. Bapadian ka ateh ka bawah, baduang tadi lah tabukak, pakai baju sampik, baju nan sadang elok dek anak kelas 5 SD, bapakai dek anak gadih nan lah sadang elok jadi amak urang. Iyo, Gek, Fida lai mangarati tu, Gek. Rumahnyo ka dah? Antahlah, baa agak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia tu? Wah, ang Kodan, bilo ang pulang? Pagi tadi, Niak. Baa kaba, Niak? Baik-baik sajo. Ado gaek di rumah? Lai, masuaklah. Ah, di. Duduaklah. Yo, Niak. Baa kaba ang kini? Lah lamo dak pulang-pulang. Yo, kalau kaba, alhamdulillah, lai sehat-sehat je, Niak. Ambo ado paralu jo gaek. Kalau Niak, baa kaba kini? Oh, lai sehat-sehat, alhamdulillah. Awet mudo lah Niak kini nampak. Iyo. Baa gaek, yo, sumbayang? Gaek lai ado di balakang, tunggu talu den imbau nyo sabanta. Jadi, Niak. Wan. Yo. Oh, tu si Kodan tibo, Wan, ah, ka muko lah. Ah, iyo, iyo, jadi. Pulang waang yo, Kodan, yo. Baa kaba gaek kini? Yo, kok kaba alhamdulillah, Niang. Lai sehat-sehat sajo gaek. Lah lamo bana ndak pulang, yo. Batu dek sampai lamo bana ndak pulang. Iyo, lah cukuik lamo jo mah, Gek. Dek banyak tugas, jadi ko baru bisa pulang. Jam bara waang pulang tadi? Jam pagi tadi, Gek. Rencana ambo ka pai rumah Mak Suli mah. Aden rencana ka pai ka sinan pulo mah. Oh, den ka pai ka situ lah. Yo, taniayo bona mereka tu kini, Dan. Lah taniayo dek si Jamal, adiak ah, nan si Ramaik ko, ha. Ka dibunuah, ka dicatuak jo radiang. Lah manjadi-jadi bana parangai kini. Aden yo heran den mancaliak. Yo, itulah, Dek. Kamari susah. Muni kaba ka niak madok, ka kin madok, saketek yo masalah. Ha, nyo lah langsuang godang dek nyo sakali. Ha, tadi sabalun kami kamari, lah baibo no jo inyo. Aden sandiri pernah diogoh. Iyo tapaso bacokak den jo inyo lai. Itu baa jo lai. Kok malu yo malu den. Tapi dek inyo sarupo itu tu, iyo tapaso den lawan lai. Bangkik darah mudo den. Iyo, kaba lai, danga kaba lo ambo. Ah, tempat lo nyo ka gaek madok. Ti, bueklah aia untuak si Godan ko, Ti. Jan buek-buek aia je lah, Jek. Tak usah lah, tak usah. Dak babuek-buek aia baa pulo. Sakali urang kamari, dak ka minum pulo ang di rumah urang gaek buruak ko. Jadi bitu mah, Gek, ya. Di sampiang ambo ka mangunjuangi Mak Suli, ado lo nan ka ambo sabuik ka Gaek. Apo tu? Ah, tapi ko bukan sok bapiti namo, Gek. Ambo kan dek lai barasoki. Jadi, ado dek ambo taniaik untuak babagi lah bitu, ah. Nan partamo dulu iyo ka Mak Suli kan. Sudah tu, ka Gaek ado lo. Ah, ambo lah baniaik ko, ka mambolian babarapo unit masin bajak. Ah, jadi, kelola dek Gaek jo Mak Suli. Nah, sudah tu ciek lai, sawah nan di subarang parik tu nah, itu kan sawah ambo. Ah, baduo lo Gaek mangelola jo Mak Suli tu. Hasilnyo sapaduo ambiak dek Gaek, nan sapaduo lai sumbangan ka surau, atau ka anak-anak yatim, pokoknyo ka urang-urang nan mambutuhkan lah. Deh, alhamdulillahirabbil alamin. Rayu ang kana-kana jo kami nan susah ko, Miang. Yo, antahlah. Ndak bisa apo nan ka den kecek, ndak jaleh dek den. Rasonyo kalimat dan kata-kata tu terlalu miskin untuk mewakili kegembiraan den. Ah, iko paralu kito sabuik ka si Suli. Insya Allah, aden pribadi akan manjalankan apo yang waang inginkan. Pidah. Oh, Pidah. Ah, kaniaklah kau lu. Banyak lai ubek dek kau ka. Kaniaklah. Iyo, Gek. Alai tahu kau jo inyo ka? Lupo-lupo ingek Pidah, Gek. Raso-raso kenal lah iyo juo, Gek. Oh, dah Godan. Lah lamo ndak sobok tu, dah. Ya itulah, baru kini dapek kesempatan untuk pulang kampung tu. Pidah kuliah? Iyo, dah. Lai siko kuliah? Lai. Semester bara kini? Pidah kini semester 1 dah. Berarti samo jo si Amaik anak Mak Suli? Iyo, samo, salokal jo Pidah, sajurusan lo samo Pidah. Oh, lai baa nyo? Nyo lai lah elok dah. Ndak, kemampuannyo di, oh. Kalau dalam perkuliahan, insya Allah lai aktif bana nyo dah. Alhamdulillah. Ah, jo siapo? Jo si, sia namonyo anak Mak Jamal? Oh, itu kami beda jurusan. Ah, tapi antaro kalian batigo ko kan lai elok-elok sajo hubungan? Alhamdulillah, lai elok-elok dah. Bialah Pidah buek nak iyo sabanta dah. Eh, niniak lah buek nak iyo sabanta, banyak nak iyo ko. Bialah Pidah tolong-tolong sajo niniak yo. Ah, iyo. Dari itu doh, Gek, ya. Ah, dek aia lah taminum ko, hidangan lah bamakan, Gek. Ah, kito ansua lah ka rumah Mak Suli lai, bah. Nah, iyo nak ajak sugero tu. Ya. Ah, jadi, mau barangkek kito. Ah, tapi tunggu sota. Ah, den kacian ka niniak dulu. Oi, Balang Sati. Waang pai ka tampek si Godan kini ko juo.